Je serai heureux. Esprit de vérité, esprit qui sonde toutes choses, esprit qui convainc de péché, je confesse devant ta face mes tentatives stériles pour trouver le bonheur hors de toi. J'ai cherché le bonheur dans les possessions matérielles, accumulant des biens qui rouillent, se volent, se périment. Dans les succès professionnels, gravissant des échelles pour découvrir qu'elles étaient appuyées au mauvais mur. Dans les reconnaissances humaines, cherchant les applaudissements qui s'évanouissent comme la brume. J'ai cherché le bonheur dans les relations idéales, attendant des autres ce que toi seul tu peux donner. Dans les réussites sociales, cherchant à impressionner les gens dont l'opinion ne compte pas éternellement. J'ai cherché le bonheur dans les connaissances intellectuelles, amassant des informations qui n'ont pas transformé mon cœur. J'ai cherché le bonheur dans les performances religieuses, cherchant à mériter par mes œuvres ce que tu donnes par grâce. Et chaque fois j'ai expérimenté une insatisfaction temporaire suivie d'un vide plus profond, une excitation fugace remplacée par la nuit, un contentement superficiel miné par l'insatisfaction, une joie empruntée qui ne pouvait durer, une paix fragile trouvée au premier outrage. Je me répands d'avoir cherché le contentement en dehors du contentement suprême. Je me répands d'avoir couru après l'ombre en négligeant la substance. Je me répands d'avoir bu à des sources empoisonnées en délaissant la fontaine d'eau vive. Je me répands d'avoir construit ma maison sur le sable des émotions plutôt que sur le roc de ta présence. Je me répands d'avoir refusé la joie dans l'épreuve, le contentement dans le manque et la paix dans la tempête. Pardonne-moi, Père. Pardonne ma quête vaine. Pardonne mon attachement au mirage, mon cœur partagé, ma méfiance envers ton bon vouloir, ma résistance à ton chemin de béatitude. Aujourd'hui, je reviens à la source. Je tourne le dos aux citernes crevassées. Je quitte le désert des illusions. Je viens à toi, fontaine d'eau vive, source de toute joie, auteur du vrai bonheur. Alors qu'il est écrit dans Luc 6, versets 20 à 23. Heureux vous qui êtes pauvres, car le royaume de Dieu est à vous. Heureux vous qui avez faim maintenant, car vous serez rassasiés. Heureux vous qui pleurez maintenant, car vous serez dans la joie. Et dans Jacques 1, verset 2, mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Je m'approche de toi. Je m'approche de ton sermon sur la montagne, comme les disciples autrefois, assis à tes pieds. Le cœur ouvert, l'esprit attentif, prêt à être déstabilisé, renversé, transformé. Car tes chemins de béatitude ne sont pas mes chemins. Tes voies de bonheur ne sont pas mes voies. Ta définition de la félicité renverse toutes mes conceptions. Car tu déclares heureux ce que je fuis et malheureux ce que je poursuis. Tu bénis ce que je redoute et mets en garde contre ce que j'envie. Mais aujourd'hui, je choisis de croire que tu sais mieux que moi ce qui me rendra vraiment heureux. Je fais confiance à ta sagesse infinie. Je m'abandonne à ton plan parfait. Je me soumets à ton chemin paradoxal. Je choisis donc le chemin qui descend pour monter, qui perd pour gagner, qui meurt pour vivre, qui s'humilie pour être élevé, qui donne pour recevoir et qui sert pour régner. Je serai heureux selon tes termes, non les miens, selon ta définition, non celle du monde, selon ta sagesse, non ma folie. Tu dis dans Psaume 94, verset 12, « Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu enseignes par ta loi. » Je reconnais que ta correction est une preuve d'amour, non de rejet, un signe de paternité, non d'abandon, un manque d'intérêt, non d'indifférence. Car tu ne corriges que tes enfants. Le rebelle, tu le laisses à ses propres voies. L'étranger, tu le laisses courir à sa perte. Mais ton enfant, tu le redresses, tu le reprends, tu le disciplines.
Ta correction vient par ta parole qui perce jusqu'à la division de l'âme et de l'esprit. Ta correction vient par ton esprit qui convainc le péché de justice et de jugement. Ta correction vient par ton esprit qui convainc de péché et de justice et de jugement. Ta correction vient par tes serviteurs qui parlent parfois des paroles difficiles à entendre. Ta correction vient par les circonstances que tu permets pour m'enseigner, me façonner, me purifier. Ta parole vient par les conséquences de mes choix qui m'enseignent la sagesse. Ta correction vient par la conscience, cette voix intérieure que tu as placée en moi. Ta correction vient par l'attente, ces temps où tu sembles silencieux pour éprouver ma foi. Ta correction vient par la souffrance qui produit en moi l'endurance, la persévérance, l'espérance. Ta correction vient par l'attente, ces temps où tu sembles silencieux pour éprouver ma foi. J'ai souvent méprisé ta correction, mais aujourd'hui, je choisis une nouvelle attitude. Je peux regarder comme un sujet de joie parfaite les diverses épreuves. Je déclare aujourd'hui, je ne mépriserai plus ta correction. Je la recevrai comme une preuve d'amour. Je ne perdrai plus courage sous ta reprise. Je m'humilierai sous ta puissante main. Je ne douterai plus de ton amour dans l'épreuve. Je me souviendrai que tu châties celui que tu aimes. Je ne rechercherai plus l'échappatoire. Je chercherai la leçon à apprendre. Je ne me plaindrai plus de ta douleur. Je ne me plaindrai plus de la douleur. Je me réjouirai du fruit à venir. Je ne résisterai plus à ton façonnage. Je me soumettrai au potier. Car je sais que après avoir été éprouvé un peu de temps, tu me perfectionneras, m'affineras, me fortifieras, me rendras inébranlable. Alléluia. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel. Je choisis d'être heureux, non comme réaction émotionnelle aux circonstances, mais comme décision de la volonté appuyée sur la foi. Non comme sentiment passif, mais comme position active. Non comme résultat de ce qui m'arrive, mais comme réponse à qui tu es. Ce choix est un acte d'obéissance car tu commandes « Réjouissez-vous toujours » Philippiens 4, verset 4. Ce choix est un acte de foi car je crois que tu es bon, même quand je ne comprends pas tes voies. Ce choix est un acte d'adoration car je choisis de me réjouir en toi, quelle que soit ma situation. Ce choix est un acte prophétique car j'annonce par l'avance la délivrance, la victoire, la restauration. Ce choix est un acte de témoignage car je montre au monde que ta joie est ma force. Ce choix est une guerre spirituelle, car je démoralise l'ennemi par ma joie inébranlable. Je choisis donc de me réjouir quand tout va bien, quand rien ne va, quand j'attends, quand je gagne, quand je perds, quand je suis incompris, quand je suis seul, quand je suis accablé. Je choisis la joie dans mon âme, dans mon esprit, dans mon cœur, dans mon corps, dans mes relations, dans mon travail, dans mes épreuves, dans mon adoration. Et je déclare prophétiquement, je serai heureux. Ce n'est pas un souhait, mais une déclaration. Pas un rêve, mais une réalité. Pas un idéal, mais un engagement. Alléluia.